Tsis tau li no. Tub mus nyab ces tub nyab yuav sawv ua tshais no yog. Ntuj, yog ib lus ib xeem no mas yom. Tab los ib lawv thaum ib lawv tias Tab sis hnub ntawd ho tsis txhob, nej niam tais nej hais cuag los mos, nim cuag hnab ntsaj nej coj los mos lawm ntau ntau. Kuv txiv zaum ib kuv txiv kuj hais ib hnab ntsaj mos ib tais. Dab nyiaj mus koj zaum pem roob pem no mas zaum ib teg ib teg ib teg no rau hauv. Yuav cas laib. Txiav nrhau kawm os. Koj pom lub peb ntais laj pom luam yeeb los? Hlob Txoov Thoj li luam yeeb poob no ne. Noog hlob nkawd thiab li ho. Ces poob rau pab no tej a. Yuav noj cov kooj tej no cas kuv tej ub thaum ces kooj thiab ces nkaus ntuag na. Deb los tau khoom nkaus li xyov, coob mus kawg.